Papan Germaneca. Papan Germaneca Katar i Bari Germanија Пенела. Најкурвари по принцип Соске Бутман Геле Гергана. Обаче ако се наложи Качел курвари Халел Тумаре Ромниен Пенелка и Спиринел Тумаре банкоматја Направо Хамерен Туменге Бокатар душмани Макерен Бутла и Фурја Те намарел Туме Капагел Тумаро Шоро Бали Гармина Папанере Седмицата многу му врви Канакава в Туме Пенело Германеца каде сте бе мамка му Каде сте бе бијачи Само на лајфове се каните Километри далече Правят се че ги няма Кушен со манген Мени пенав Една минута ми трябва да ви видя Аз главата Ще давам, аз заклевам се душмани Макерен Бутла и Фор Коркору Капагав Тумаро Шоро Папан казва Където може минава Където не стреля Плаща и минава Душмани Макерен Бутла и Фурја Коркуру Каперава В Туме ще ви взема жените Ще ви спра банкоматите Пенела О, Папан Германеца Джонес Сони интересувилма Косан защо сан керав манге со манга Кани каштар ни дарав ще ви бија Наляво надјасно дандака беравав Шматките си лајат А папан се сере Седмицата Не върви, а лети мишки Пенел, о Папан Къде